상상의 자도 소원의 먹으리 어자도 어랑서 상상의 자도 소원 방래 가던 거야야는 나를 어져가로 어파리 어싸야네 싹기디 청네 Jotono sarikaham Yarang musical potongni panda kong thengnai andor ni takuk onil Jotono hanyohai Tipura Engineer Society Obni Ilwa Zilongbai o sarik jorani naijotok pandao Sing tini resapnani hini phaika sini thani kubangma resapnai tini phaija khakhaya dorok singbai logi tongkanani abo sini bakhati sing foito chao Paling han sini resap sing peskango himlai thanglai ang asekok kubang salia sini resap mo peskango trip plan Obni slai sikang jasa tini pandal luwa jika sini o luwa jine rok nei bagai joto nai tongai rok nei thanean kaisa koimum kisa phangge kisi apa from nalain thari tho ang tabo nong buskango obahai khoroksa bokhumno ringani thangi tongo khorang kiti dekhe sat khanyani bagai wari maitukte khop sale monok jago waying khilite tang sale resap lag rozong kongsawo tapang kongsini chechema khili mari bufang phangsawo bedek dek sini ayung mai khili mari resamong tangsawo kok thai tang sini resang ni kok thai jo ragini bai khilinan bagai thai tongo Nini ani bakawa jaga na hari tongo resapong ni bising di komo kosubati sanane sakthari tongo ulobo saktharnai tai ke boya jotono ani bakhati kaisa kobong yafa khorobai nam thongnai bagai koine yang jotono Miss Sadhana Ria ang Miss Sadhana koine nini resapong sakthari please Sekanglo, Paimanjak Paine, Joto Taku Bukuksano, Ani Katsama Hambaite Chibai Yakaro, Belena Kopalka Hamani, Kopalka Hamni Bagitini, Yomahinai Talk, Naromi Tong Tok Jara Wamana Manka, Tang Shatang Rizamoni Jara Manka, Belena Tong Tok Maniko, Belena Tong Toja. Okay, tang shatang ijeng reja baina hini phaika tang shatang reja mundarok no khare wano reja buya pharano norok logiri tangdi belena tong thokha norok do bai male hambai joto do ke phai kula se kam belena ke sam reja mun tang shatang khala yana hambai joto
যতন kefaidi hanu tabuk titan syabalen romantic recamong kejang dodo tiluk-luk recamong norok jotoni bagi norok jotoni no sinijak recamong kakayo norok joto o recamong jadak bani hini takuk onil ado koila ani jora kisan jora di logiri di bere no tilitang sha recamong joto takuk tei bukuk soni bagi ta thang dido katilam sia और समूह बेलेखन मीनिंगफुल रिसर्च सिनी लांगमानि हादोगनि बर'र गातिलाम सियाव या परिबार खाय गोबाल बिदि मान बसाय बिहि जेसेन बास परि दंनाय और गोबां मा बर'नि थानिबो बुजक मं एग्जाम्पल दङ रिसर्च मंगो बेलाय नांमानि मीनिंगफुल रिसर्च खासिनि bukuk sadana sabai kana dikala muna hadu ni dia tokeni sini bukuk kontadi jamatia bai sini resam nai kering okra sini ni to resam kana lain desa
Hanya hanya tu nak balik kena hambai ya paro. Oh, tidak seperti itu. Tapi kisah romantik itu memang tu cuma macam mereka saya kenal mereka. Berana hambai ni orang tu nak itu ke macam mana logi riu ini orang kenal itu mana bagi. Ingin fadi tai tangsa macam kisah musa tu macam kisah teruk ke cing salah yang tu nak kau ini kisah ya fakir ini orang buat macam coba ni sini Tripura Sharok ni sini bukung barani sini hawa Tripura hawa omahai rizam ya ke mujang ya ini ang kakayo awan semua hai nerogo wan suna Hadi Rujamang kisah serai jadi tangsinai tabuk tangsa yang takut songkoi mabai. Caca yang cai tunai musuh kaham hamya rujamui man. Abu ni aku lo cuma musalah ini. Tabuk belai nahai tilu rujamang kisah jodoh rujam ni borok koi kah. Ang cai tunai musuh kaham rujamui man ya nurok logi ini. Abu ni aku lo man hamya tilu cuma musalah ini. Norok jodoh ni no silejak tangsa belai no tilu rujammu.
jotono ang kisah cai tokha norok ni biskango rojabnani beleno khna thok thok rojamu ang bukhao phan sothoni rojabka bahai nung ya haibono norok logeri kha beleno tong thokha phaidi ani taidang sa pai rojam sithung kisah musa thok thok rojam norjab sinai norok kisah ya phakorobi chubadi o beleno musa thok thok rojamu Oma hai rejamung cili tripura hao belai na mujango belai no ang mujang jago hani bahai tongo o rejamungo oma hai rejamung rok no chung rejamno nago ang je pandao no thango rejab jago oma hai rejamung rok no boino khari nani ti sanani ge phadi norok bokhrani di oma hai rejamung na ang tab norok no rejabai khari na mujungui tongmani je rejamung Kanchanpur ni berai Kanchanpur ni pu bo Kanchanpur ni berai nyo soi Kanchanpur ni Kanchanpur ni berai ke ko jampu hil gana Kanchanpur ni berai rong ko waisana jampu hil ni komla komon pur ha jakhi si abang chok jaga oro tini kok thaja sana nang ko thangka sini logi o tini oro je reporter hai ka ba kabang ma chini TV channel lo phajak tong kokrok ni chini khora borbo live telecast khalai tong jane jane mobile khulokon nai tong man je chini pandano nai tong nai nogo asukte dei norong no chini bodone bakhakte hambai teoro serang chati abno kariang kabangma channel poi thangka borok no chini yarang musical bodone bakhakte pai playa hambai chini panda live telecast khai tong bagai thank you Jeruzalem takho gerjab ini koi kha actually omo hai Jeruzalem gange kisa tong thok thok jorawo kisa time pass khaina puro chung hai no musa jai Jeruzalem chung Jeruzalem musa lai mani omo hai tang sa Jeruzalem si tokon ko kri takho koi khawa joto no koi nai bo bai baksa norok joto bo o Jeruzalem no nai enjoy khaina bagi age phani norok joto ni bagi musa lai no takho ko ni musa nai bela ang musana ni emang kana kali ojo jebon musana tarung ba bekana sana ma khakla tama bang gantang sapai di do ko kri age phani joto ni bagi o Jeruzalem
Bar sama sugar bemar hamai matang mana? Jatuhnya belagi hambai, logeri tungan bagai. Bela hambai. Jora mangke hanya desa kifli malu bine hambai jatuh. Kok sadar nasar kena tato besar kalang mani bagai. Mongsa kaini apa no? Ani sak salah sikla lo sampai jika apa korok kena napa to pan kan. Sini di bawah sarang kau sudah. Orang tongtu saya salah kaham no bongkai. Musuh saya kena soy baik tunggu. Jatuh no naik to. Asa sidra saya nu di bawah sarang kau naik to. Ambagunyo hanga bo atong nango. Emisana bo wasung nango. Tolawo pian jauh sakawari sung. Kodro bahai mana kai bobo. Opo kong tentang mayab. Belai sini. Take a kok muito mano. Saya ada sanesi opong itonggo. Nini songmani banyo. Nengia sanesi tikang mahambo na jate silmani tinyo. Mobile call receive kaya sana se katong toktongo. Ani tagdeng kaimani call no. Jefurus login borok. Hamzak mani pang tong family panang tong. Walai bolai bukna sisilai tham bolai. Korok jase call kake bukha tong tokang. Abo kubui. Paling ketabo, apa hai korok sa takong nang rasa panjang bagai ringan, korang ketai dui panjang bagai.
sabung ne bising tei sini hukumu mukumono kusukati sanane sakthari dongo ulobo saktharnai agebo saktari phayo tai keboya yaran musical bodol lengwi sini kokrokni rocking performer kokrok music video ni actor sini tako kunal ni bagi kise apa khoro je bal khai
Thank you so much. Bele hambai. Ini mohai pandawa cuma jora remani bagai mohai platform remani bagai bele hambai maya furu. Tam sanai cini thajingo buba grani kok kenawai angkai bekasi yojak tabugo. Tam sanai cini bororok khoroksa chubana nango nasikna nango sago oje cini baksa igu tei botomo je ango mohai cini borok jara kering tongnai jara para amchai rogo tongnai para bising rogo hampai sisi jago ang bagi tahun bising tongnai ba saimaya je cini borok busuk jeng jarok kelai tong but tahun tongui je tongnai rok borok to belai se kaham jaga tongbo but kisah ang botabu program rok hayu ba cini concert para rogo ngo kami amchai rogo thangka ke borok tui khokma rokoi bongni mamui songma rok ni bagai tui rok khokma rok rokoi amsuk jaga jaya abo jeng belai se kaham jaga tongbo jeng belai se kopal hamari saimano but cini borok asuk haste bising rogo tongbo tam sanai omo sabaya je nuknai bosu siu baksa jara nuknai go tongna jara town jarai tabuni jarai do baksa town no tongnai English medium ba kaham school ba poli tongnai borok to baksa siana jeng abo no furungna nango phunokna nango cini borok bo mahaya plai dong abo nang bisi sana thanglia cini bo bakra to side langkha omo sum chong moidu nara nango haisi thank you everyone chutna no hambai bele sini takut konal sing ya panang sing sini sing bersama kesang dor la khanamnai kisah bahal aja da kon kai jora sini nai tongnai sini sar song lo borok ha jenor soima na bor soya hai ma dong phaji sing khanala ya jora kisah bahar dong aja jora kisah bakawan nang aja terang kong aja do bosan khanawan sini ta apa ya kenal ya pagi ini takut kenal menurut selama kaham bersama kaham bini kosa jambar senja wasa wandal buaya bom to kali sini pagi ini sin nasinjak sini Mister Rock to bersama kenal ya tangsa hindi recamung ketal recamung kakek nora hamjakan ini saimi yang kusuk jorate kaham recapana badang cai toknai Jubin Nuate Alisong, saya ni besar jatuh kaham bersama but cai toknai just tak khainai kaham bersama lagi. Thank you so much. मैं उसी पल